Трубопроводнӧй юкӧнын командир, моторист да ломтас видзан складӧн веськӧдлысь. Со татшӧм выль специальносьтъяссӧ кутасны велӧдны студентъясӧс. Уналы тайӧ дзик тӧдтӧмтор да вермас лоны дзик на гӧгӧрвотӧмтор. Но курс помалӧм бӧрын студентъяслӧн лоас ӧтпырйӧ гражданскӧй и военнӧй специальность. Обучение в военном учебном центре бесплатно. Военнӧй шӧринын велӧдчӧмыс дон босьттӧг, вежоннас ӧтчыд. Мукӧд занятиеяс вылӧ тайӧ оз мӧрччы, ставыс тшӧтш мунӧ и лоас содтӧд специальность. А нӧшта военнӧй шӧрин помалӧм бӧрын том мортӧс оз босьтны армияӧ, ӧд тайӧ курсъясыс и сідзи сетӧны военнӧй билет. Ребята сегодня, молодёжь, кто приходит к нам в приёмную комиссию. Том йӧз, кор воӧны приёмнӧй комиссияӧ, мед сдайтны документъяс, медводз юасьӧны, эм-ӧ миян военнӧй кафедра. Ӧд тайӧ зэв кивыв, ӧтпырйӧ кык специальность позьӧ босьтны, и университет помалӧм бӧрын киад лоас нин военнӧй билет, и верман мунны удж вылӧ, оз армияӧ ков мунны. УГТУ бердын военнӧй учебнӧй шӧрин восьтыны артмис Юралысь отсӧгӧн. Колян во сійӧ вӧзйис тайӧ мӧвп. А Россияса правительство индӧдӧн таво шӧринсӧ вынсьӧдісны нин. Ӧні студентъяслӧн лоис позянлун гижны заявление да видлыны веськавны тайӧ центрӧ. Татьяна Супряткина, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.